Hi, namaskar everyone. Kumpasudung. So, silo 4-5 din kikabo, sé Dhunaguri onchol sé Bihpuria sé ban bidhosto raijém silo relief binam bibostha koridung. So, édém ngo ajjouko dekhai pomné chesta dung. So, édé Kaniajan pabo bikhili pabo mo gutei nodi, kekhon nathakolo pabiye. To, lure bojai dung. So, ambín tulang aro alo, dali, appíng binam bibostha midung government né. So, édém ngo ajjouko takamém léngkantung, appíng kala dutoka video sém. আৰু দুটা, দুটা। এটা, এটা, এটা। এক, দুই, তিনি, চাৰি, পাঁচ, ছয়, সাত। So video sé ségong aboi kapé katoji appíngé like, comment ko share ko bilangka. To comment box lo appíngé jonai langka video sé kapé katoji ka.